Seguimos con la comparecencia del capitán de la selección española, Álvaro Morata. Os pedimos también que os identifiquéis con vuestro nombre y vuestro medio. Empezamos con Edu Castelao del Mundo. Edu. Hola, Álvaro, aquí, Edu Castelao del Mundo. Bueno, hacía mucho que no te veíamos aquí delante de la prensa, has cambiado de equipo, se había especulado mucho estos últimos días si ibas a venir o no, al final estás aquí. Me gustaría saber cómo estás, tanto en lo futbolístico como en lo anímico. Gracias. Bueno, buenas tardes, lo primero de todo. Estoy muy contento de estar aquí, como siempre, y con muchas ganas de empezar una fase de clasificación que nunca es fácil. Estar en el Mundial creo que para mucha gente desde fuera se hace más fácil de lo que es. Tenemos varios ejemplos de selecciones que fueron campeones como nosotros de la Eurocopa y luego no jugaron en el Mundial, así que a por todas, súper concentrados y sabiendo la dificultad que conlleva el grupo que tenemos. Y a nivel personal estoy muy bien, muy feliz de estar aquí y bueno, aquí hay que venir siempre, aunque sea para llevar el material, si te llaman, así que aquí estoy. Алваро, отдавна не си заставал пред медиите, наскоро смени отбора си. Как се чувстваш физически, психологически? Добре, доволен, с постоянно желание да играя, да допринеса за отбора. Имаме желанието от всичките да играем на световно първенство. Отвън изглежда сякаш е доста лесно да играеш на световно първенство, но ние сме виждали случаи, в които много отбори са изпитвали трудности да стигнат да участват на такъв голям форум. Физически се чувствам добре, а в персонален личен план също се чувствам доста стабилно. Álvaro, acá, ¿cómo estás? Juan Irigoyen del País. Mañana empieza el camino de España para el Mundial. ¿Sentís que también este puede ser el principio de tu último viaje con la selección? O sea, ¿lo ves así o te estoy ya retirando? Bueno, en el mundo del fútbol es que creo que he visto tantas cosas y he vivido tantas cosas que puede ser que mañana tengas una lesión o puede pasar cualquier cosa. Afronto este partido como otra oportunidad más de representar a mi país, que es lo mejor que me ha pasado en mi carrera como futbolista y con la ilusión de jugar un mundial como grupo y la verdad que eso es increíble. Ya he dicho antes que no es nada fácil y por eso ya desde mañana tenemos que dar el 100%. Алваро, сякаш започваш последния си цикъл в националния отбор, последните квалификации. Трудно мога да кажа това. Толкова съм видял и изживял в футбола, че не се знае кога винаги е последен и първи. Утре имаме важен матч. Утре пък може и човек и не се знае, може да получи и контузии. За това трябва да се съсредоточим в деня. Това, което ни предстои. Аз имам огромно желание да се класирам с този отбор на световното първенство и да играя на световно първенство. И пак се повтарям, за някои хора изглежда много така лесно участието на такъв голям форум, но със сигурност не е така. Затова трябва да започнем убедително. ¿Qué tal, Álvaro? Muy buenas, Fernando Burgos. Hace un mes o algo así viviste una experiencia muy negativa, lo escribiste en un comunicado, no sé si lo quieres verbalizar, cuando dijiste que en el Galatasaray la palabra dada y el respeto por los valores fundamentales no se cumplieron. No sé qué sensación te dejó esa salida de Estambul. Bueno, la verdad que no sé si lo has visto o lo he borrado, porque la afición del Galatasaray y mucha gente del club no representa lo que ese comunicado escribía. He estado allí, me han tratado de una manera increíble, he encontrado un sitio que volvería una y mil veces y bueno, al final son temas que a lo mejor pasan también en más sitios y en más países y bueno, cuando tienes que marcharte de un sitio a veces pues hay factores que tú no puedes controlar, pero bueno, creo que la afición de ese club y la gente en Turquía en general no se merecía eso. Al final tampoco creo que yo por mi parte me merecía muchas cosas de las que tuve que aceptar para salir, porque quería jugar y quería estar pues en el mejor nivel posible para estar en el Mundial y bueno, al final pues creo que es mejor borrar ese comunicado y solo puedo agradecer a Galatasaray todo lo que me dio estos 6 meses.
Как ще коментираш раздялата си и това е така едно изказване, напускайки Галатасарай? Изтри го, може би не бях прав, публиката и ръководството не заслужаваше такъв отговор и такава позиция от моя страна. Разделихме се много добре, но има неща, които трудно могат да се разберат и при моята раздяла на отстъпките, които аз направих спрямо Галатасарай. В крайна сметка един футболист избира пътя си и аз избрах този път, защото искам да бъда на най-високо ниво подготвен, за да мога да участвам на световното първенство по футбол. Buenas tardes, Álvaro. Le he preguntado al seleccionador porque en la lista de la selección la única posición que no está doblada es la tuya. Eres el único que trabaja el área, digamos, en el sentido clásico, ¿no? Hay otros jugadores que llegan al gol, como Yarzábal, como Ferran, pero que trabajan en el área. ¿Qué pasa con el delantero centro? ¿Qué está pasando? Tú sabes que no está doblada, que hay 5 o 6 jugadores que pueden jugar ahí, sobre todo como jugamos nosotros. Al final creo que es una gran faena tiene el míster, que puede hacer 3 selecciones diferentes. Creo que las podría hacer yo, las podríais hacer vosotros o cualquiera que esté desde su casa y eso es bueno para la selección. Al final, en mi posición hay muchísima competencia, hay muchísimos jóvenes que están ya para venir y es lo que te digo. Yo voy a tratar de hacerlo lo mejor posible, como he hecho siempre, para que el míster cuente conmigo y está claro que por eso no hay que agobiarse porque pues, hay muchísimos jugadores. Está Samu que no está Gonzalo que vino el otro día con nosotros y son jugadores que van a estar en la selección. Creo que sinceramente hay una cantidad de jugadores que vienen por detrás o que han debutado y no están, que es alucinante. Por eso hay que felicitar a la federación desde abajo por cómo hace las cosas y bueno, hay que tener tranquilidad porque no solo los que te he dicho, en categorías inferiores también hay muchos que podría estar mencionando aquí toda la tarde, así que hay que estar muy, muy contento porque España tiene un gran futuro. Алваро, ти си единствения централен нападател в класически смисъл на думата. Как го виждаш това? Не, имаме 5-6 играчи, особено млади, които играят в стила на отбора, които могат да се заместваме по различен начин. Всъщност за нас, за всички, които поддържат испански отбор, може да направим 3 отбора, може да ги загубим 3 отбора, дали ще е треньора, дали ще сте вие, журналистите, или дори някой вкъщи може, но това е една изключително добра новина, защото идва една нова генерация футболисти. Идват нови млади играчи, които от по-долно ниво понякога са повиквани в националния отбор, може би да не са дебютирали или са дебютирали, но имаме изключителното щастие да работиме с изключително добър материал и да паснат на схемата, която изповядва Испания. Имаме много дебютанти и дори футболисти в младежки национален отбор, които също могат да се включат на всеки един етап от квалификацията ви в първи отбор. Hola Álvaro, ¿qué tal? Miguel Ángel Díaz de la cadena COPE. Todo el mundo subraya el papel vital e importante que tienes en este grupo, eres el máximo goleador, eres el capitán, pero en los últimos tiempos, en un par de veces, tú has dejado un poco abierta la posibilidad de dejar la selección. Lo hiciste durante la Eurocopa, lo hiciste el pasado mes de junio. Quería preguntarte si definitivamente esas dudas han desaparecido, si Álvaro Morata, si el seleccionador cuenta con él, va a estar en el próximo Mundial. Y luego, ¿qué papel tiene el seleccionador y tus compañeros si te tienen tajantemente prohibido dejar la selección por iniciativa propia? Si el seleccionador cuenta conmigo, bien. Si no, también me planta bien el Mundial y me meto en la concentración como sea. Pero nada, es broma. Son momentos que he pasado difíciles que obviamente pues te hacen pensar las cosas, pero al final es que es el día que sales ahí y llevas pues la tristeza y el hundimiento extremo más grande que pueda haber para nosotros, que es lo más maravilloso estar en la selección y bueno, pues a lo mejor piensas unas cosas que luego llegas en casa y tu mujer te dice, pero ¿qué estás diciendo? Si es lo que más te hace disfrutar a ti en la vida. Gracias a Dios, pues que tengo gente como mi mujer al lado, mi familia, mis amigos, y ya te he dicho que siempre que se cuente conmigo yo voy a estar aquí a muerte y en donde haga falta, en el campo, en la grada, en el banquillo o con Ladis ayudándole. Yo al final lo único que quiero es representar lo mejor posible a mi país y que mi país gane el mayor número de partidos y de competiciones posible.
Алваро, ти си капитан и голмастър на националния отбор, обаче по време на европейското, пък и наскоро загадна, че има вариант да напуснеш. Ще те видим ли на световното първенство? Ако треньор разчита на мене, да, разбира се, това е шега. Но понякога мислиш по един начин нещата, после излизат по друг начин, понякога съжаляваш за това, когато си изказал, че можеш да напуснеш, но когато се провежда вкъщи, семейството ти те запита, добре, да ти правиш това най-добре, което правиш, го правиш на терена, защо сега така говориш? И това ме кара понякога да си преосмисля решенията, но докато се разчита на мене в националния отбор, винаги ще бъда в подкрепа и ще дам всичко, което мога най-добро от себе си. Javi. Hola, ¿qué tal, Álvaro? A tu derecha, Javier Herráez de la cadena SER. Las experiencias duras suelen fortalecer a los grandes, pero esta ha sido bastante dura. No sé si te ha desgastado un poco la experiencia del Galatasaray o te ha fortalecido más. No, si ahí obviamente tienes razón, todas las cosas en la vida sirven pues, o para aprender o para hacerte más fuerte, pero yo ahí he estado de maravilla, nada más que son los últimos días allí cuando yo les comunico que me quiero marchar y bueno, son cosas del fútbol, cosas del mercado y ya está, no hay, he sido súper feliz ahí y la gente en Turquía es increíble, así que fenomenal. За тебе беше изключителен опит пребиваването ти в Галатасарай, но накрая сякаш не се получи. В живота всичко се случва по една или по друга причина. Хората в Турция са изключително добронамерени, не могат да се оплача от живота си в Турция, но в крайна сметка взех това решение в последния ден от трансферния прозорец и така се стигна до това, но не съжалявам. Hola Álvaro, ¿qué tal? Miguel Ángel Toribio en directo para Radio Marca. Ya has reiterado que quieres representar a España en el campo, en el banquillo, en la grada, llevando el material. Pero quería preguntarte un poco, en los últimos 3 partidos, que apenas has jugado 10 minutos, siendo la vuelta de los cuartos de la Liga de Naciones, la semifinal, la final, un poco cómo se digiere eso, cómo se lleva y no sé si se pasa mal, por mucho que quieras el bien para el grupo, si se pasa mal. Bueno, es diferente, Al final creo que lo mejor que tenemos aquí es que somos un gran equipo y cuando se dice más como un equipo no es lo típico por decir. Al final aquí pues, yo he visto durante toda mi carrera grandes jugadores que les ha tocado no jugar. O sea, yo he estado aquí en partidos que a lo mejor he estado en el banquillo con David Silva, que para mí es una leyenda del fútbol, o con Cesc y no los he visto jugar y nunca he visto una mala cara. Entonces yo he tenido esos ejemplos y para mí al estar aquí es una suerte. Ya te digo que para nada, no, ¿cómo vas a llevar eso de una mala manera? Ya hay que ser conscientes de la cantidad de jugadores que hay en España, que es una suerte estar aquí y que hay que tratar de disfrutarlo. Алваро, в последните 3 мача ти записа 10 минути на четвъртфинал, на полуфинал и на финала за Евролигата. Всичко е различно, но имаме голям отбор с големи футболисти. Аз съм бил и на големи футболисти на резервната скамейка, например с Давид Силва, но за мен е късмет, че съм тук и че съм в този отбор и че мога да допринасям с каквото мога. Hola Álvaro, Sara Gutiérrez de Radio Nacional. Yo quería preguntarte un poco sobre lo que te comentaban antes de la figura del delantero centro puro. No sé si para ti supone un reto el luchar o pelear por una posición en concreto con otros jugadores que no tienen nada que ver con tu estilo, o si sería más fácil que la pieza fuera clara, que fuera un recambio claro y ahí pues simplemente sería cuestión de a ver quién de los dos gana esa posición. Gracias. Bueno, creo que cuantas más posibilidades tengamos en ese aspecto, que las tenemos, es mejor. Creo que no hay 2 o 3 jugadores que sean parecidos a mí jugando, hay muchos más, pero también, pues por ejemplo, recuerdo unas semifinales de la Eurocopa que jugó Dani Olmo de 9 o falso 9 o como se quiera llamar a día de hoy en el fútbol y fue, en mi opinión, el mejor del partido, así que somos España, tenemos un montón de soluciones diferentes que hace que el equipo sea más complicado de afrontar para nuestros oponentes y oye, ojalá que podamos seguir al nivel al que estamos y que mañana podamos ganar.
Бореш ли се за титулярното място на централен нападател с други за нетипични играчи за този пост? Не, има и други играчи с също много изключителни качества, с които може да си партнираме. Например, Дани Олмо, въпреки че игра като фалшива деветка, беше един от най-добрите в последните ни мачове. Хубавото е за нашия отбор, че имаме всевъзможни алтернативи, за да се взаимодействаме. Алваро, наблюдавал ли си най-голямата българска легенда Христо Стоичков и учил ли си се нещо от него? Allora, has visto alguna vez a Hristo Stoichkov jugando? ¿Has jugado contra él y has intentado coger algo de él? Sí, bueno, tenía recuerdos o vídeos que he visto de Stoichkov jugando. También siempre hablábamos de él con Dimcho, un utillero que teníamos en Atlético de Madrid, que es de aquí y hoy ha venido a visitarnos al hotel y la verdad que yo personalmente soy un gran aficionado del fútbol y me ha hecho mucha ilusión verle, hablar con él y bueno, estaba en forma, creo que podría jugar mañana. Имам спомени от него, наблюдавал съм видеа с неговата игра. Димчо, когато бях в Атлетико Мадрид, един ваш сънародник, който работеше в Атлетико, много дълго сме си говорили с него, сега имаме възможности да се видим в София, в хотела. Както виждам, Стоичков е в форма и може и той да изиграе.